Ia, e faatalofa atu i le faafofogaaga ma le maimoaga a le tatou atunuu i lenei itula o le aso. Faamalo le soifua, faamalo le taupati, faamalo foi le onosai. O a lava ia tiute ma faiva o lo o faafeagai ai le tatou atunuu, po o fea foi le tafa o le lalolagi o lo o e maimoa ma faafogafoga mai ai. Faatalofa atu mai le laumua o le tatou atunuu i Samoa nei, mai Apia i le Ofisa Tutotonu o le Talamua Media i le Magafa i Togafuafua. Malo le soifua, talofa lava. O le toe faaauauina lenei o le polokalame lenei sa faatulai mai foi e le Talamua i nai tausaga ua tuanai, ua faaigoaina ua Lavasiga, Lavasiga o lenei vaiaso, Lavasiga o lenei aso. E toe vaavaai ai ma silasila foi i nisi o mataupu taua ma mataupu tetele e tulai mai i totonu o le tatou atunuu e aafia ai lo tatou soifua ma le tatou ola mai lea aso i lea aso. E le o toe natia, e le o toe po foi i le silasila ma le maimoa a le tatou atunuu, le faafogafoga foi i lenei tulaga o le tatou savaliga i lenei masina lona ono, le aso 7 lenei o le masina o Iuni 2025, ogatotonu o le tausaga 2025. I le tele o mataupu ua faatulai mai i tulaga tau upufai polokiki o le tatou atunuu, lea ua tatou tapenapena atu ai nei mo le faiga palota lea ua tuu mai i luma toe 3 masina ona faataunuuina o le faiga palota tele a le tatou atunuu mo lenei tausaga. Ia, faafofoga foi i le tele o mataupu ua tuanai atu, tulaga na i ai le Palemene ma le tulaga ua faataapeina ai o le faaiuga a le Ao o le Malo faapea foi le fautuaga na tuuina atu lea ua i ai le Malo tausi o le tatou atunuu i lenei vaitau. O mataupu uma ia o le a oo i ai le auiliiliga ma le silasila i le faaopoopoga muamua lenei i lenei vaitau o lavasiga, lavasiga o lenei aso, lavasiga foi o lenei vaiaso ma mea na tutupu ai. Ia, e fiafia lava o le lea ua faatasi nei ma le tusitala sinia o le Talamua Media le susuga ia Lagi Keresoma, o se tagata foi e le tau faailoaina ua silafia e le tatou atunuu. Ia o le a mafutufaai ma talatalanoa foi e tusa ai foi o mataupu ua tulai mai, ia aemaise o lo o silafia o le susuga Lagi lea o lo o gafa ma le lipotia o le faamasinoga tele lea o lo o faagasolo nei, lea e toaono o lo o molia ai e aofia ai faipule e toalua, o se tasi sa avea ma leoleo asiasi, ia ma nisi e toatolu pe toafa o lo o aafia i le mataupu lenei e fesootai ma le mataupu lenei ua leva ona aafia ai le tatou atunuu. O le faalavelave na tulai mai i le aso 21 o Aperila 2021, faatoa lua vaiaso talu ona uma le faiga palota tele o le 2021, ae lavea ai ia se tasi o alo foi o le tatou atunuu, ma o lea lava o lo o saili po o ai na aafia ai i lea faalavelave. O le tulaga lena la i ai, talatalanoa atu ai ma faasoa atu ai ma le tamaitai tusitala sinia, o ia foi o le Peresetene o le Faalapotopotoga a le Au Tusitala ma le Au Faasalalau i Samoa nei, le Susuga ia Lagi Keresoma. Malo le soifua Lagi. Soifua manuia, Afioga Apulu. Ia, o lo o silafia e le tatou atunuu pei na gata mai foi le tala lea na aafia ai, o le tulaga lea ua molia ai oe e leoleo i se tasi foi o tala na e lipotia. Ia, o lea lava. Ia, o lea la e talia ia le aso foi e faapena ona valaauina ai le mataupu i luma o le Faamasinoga. O afea lea e tuu i ai le Faamasinoga? O le masina lenei i le aso 24. Le valaauga muamua lea? E valaau foi la i tua o le Faamasinoga Faaitumalo. Ia, o lea foi toatele le atunuu na faaalia foi o latou finagalo, toatele lava le fiafia i lea foi Tulafono. O le a tonu le Tulafono lea e molia ai? O lea o lo o molia au i lalo o le Tulafono foi lele o le criminal libel, ia po o le defamation foi lele faapuupuu le tulaga lea faapea o faamatalaga na tusia foi lea i se article foi na publish i luga o le Talamua, pe ua faaleagaina ai le tamaliiaga foi o se tasi. Lea la e i ai le moliaga e tasi la lea ua molia ai au i le taimi lenei. Tulafono lea faapea sa aveese le Malo i le 2013 ae toe faatulai mai foi i le 2017. 17, ia o lea lava. Ma pei o le Tulafono foi lea sa pisa ai foi i le taimi a o le fonotaga foi lea a Taitai o Malo o le Taupulega, le CHOGM, lea sa fai ia tatou i Oketopa i le tausaga lea na tea nei. Ia o lea lava, e sao lelei lava, ma o se tasi foi lena mataupu sa faatalanoaina i se tasi o polokalame taua foi o le fonotaga lena. A lea pei o tatou lea na sainia ma fai ai le maliega e aveese le Tulafono, a lea ua lavea muamua ai le tatou atunuu. Ia, o le mataupu tele lava lea ua Sa e lipotia foi lagi ma e avea foi oe ma fofoga ma taliga ma mata o le tatou atunuu, aemaise foi tatou ofisa o le Talamua, ona o lea sa e i totonu o le potu faamasino. Silasila foi ma e faafofoga i le taualumaga o le faamasinoga atoa lea o lo o faagasolo nei. Ia o lo o molia ai faipule ia e toalua, o se leoleo asiasi, ia ma nisi e toatolu pe toafa. Ona e fesootai ma le faalavelave lea na maliu ai si alo lea o Tuuau Maletino, 2021. Lea ua maea le vaiaso lona lua, ae 5 vaiaso e faagasolo ai le... E mafai ona e taatoa i auiliili lava le tulaga lea ua i ai. O le aso ananafi, lea na tuuina mai ai le faaiuga a le tamaitai faamasino e teena le talosaga lea sa tuuina atu e leoleo. O lea lava, ia, ae le i faia se tala e silafia foi e lau Afioga Apulu o lo o faagasolo le faamasinoga i le taimi nei. Ma o lo o i ai foi vaega e le tatau ona tafea i le ta talanoaga, seivagana ai vaega ua maea ona tagofia e le faamasinoga, ia ma ua publicize foi le tele o mataupu faapena. Ae e sao lelei, o le vaiaso lona lua lea ua maea atu, ae faatoa 6 ia molimau a le itu a leoleo lea ua maea. 76 molimau, ia lea faatoa 6 ia molimau ia ua uma. 5 vaiaso. E pei o le popolega lena sa i ai foi lea i le faaaliga i le taimi lea e fai ai le faatalatalanoaga foi lea a le tamaitai faamasino ia ma loia. Ia ae pei e atagia mai o lo o on track lava le taimi lea e taatia mo latou. O lea foi na matauina i aso e lua ia ua uma atu, e i ai isi molimau e pupuu lava ia latou molimau. Seivagana ai la le Afioga i le Komesina, Afioga ia Auapaau Logoitino Filipo ia ma le Afioga foi ia po o le Superintendent lea ia Tupai Sapani Leleimalefaga, o i laua la ia pei sa fai si umi o la molimau. Ia o le taimi nei la o lo o faagasolo pea faapena, a o le mataupu ua fesiligia, o le Aso Lulu na tuuina atu ai le talosaga lea a le loia o leoleo mo le silafia, ia o le Afioga ia Taimalelagi Leinafo Strickland, o ia lea o lo o tulai mo le itu a leoleo. O ia la lea sa tuuina atu le talosaga la lea ina ia ma pe talia le faamasinoga le tuuina mai o le molimau a le latou molimau autu, po o le key witness lea i latou, o le tamaitai la lea o Marie Tusi. E mafai ona faaaoga ai la ia metotia faaneionapo po o le video link foi lea e fai mai ai la ia lana molimau, fai mai le isi potu, potu faamasino foi lea i le isi itu, aua e ese le potu lea e fai le faamasinoga. Ia e le i tele se pito le tutulai ae i luga o loia ia e tulai mo i latou toaono ia ma ia molia, faaalia le latou tetee, faaalia foi mafuaaga e tetee ai ia i latou nei. Na muamua la le tamaitai lea o le loia mo Sam Masivai po o Samuelu Sua ia ma Sivai Kepi, o i laua la na tulai muamua la Catherine Dowsell, ia ma faaali foi la lona tetee i le talosaga lenei, ona o le tulaga lenei e fai lava si ogaoga o tuuaiga, fai si ogaoga o tuuaiga ia faasaga ia Sam. Ae mo le silafia, ia o le susuga ia Sam faatasi ai ma ia ma le foi sa avea ma faipule ia Fepuleai ia Faimata Sua, faatasi ai la ma le alii leoleo lea o Elia, o i latou la ia lea o lo o tuuaia e Marie, faapea na faia se faiga aiga faamalosi foi lea i le tamaitai la lea. Lea la e toe tulai mai loa ma le loia la lea o lo o tulai mo le afioga ia Laauli ma i latou ia ma isi, toe faaopoopo la i ai i le tetee lea na fai e Catherine ona o le tulaga lenei. O le mataupu lenei i le mea lenei, ana le foi lele aumaia i luga e Richard i le taimi lea na fai ai lana kolosi foi lea cross examination, e le toe tomanatu le loia a leoleo i le mataupu lenei. Aua o le taimi lea na fai ai le cross foi lea a Richard, lea la na aumai ai i luga e Richard la le mataupu lenei, o tuuaiga la lenei a Marie faasaga ia Sam ia ma i latou nei. O i ina la lea e finau mai ai Richard, ua leva ona silafia e le loia leoleo le mea lenei tuuaiga, ae leai sana talosaga na faia. Ae lea ana le aumaia i luga e Richard le mataupu, e le toe tulai ia le tamaitai loia lea ma fai loa le talosaga i o. O le a le taua o le manao o le tamaitai loia lea a leoleo e ese se potu e talanoa mai ai e faaaoga ai fesootaiga ia, ae le i totonu o le potu lea e tasi ma molimau? Faafetai, ia, ou te iloa o se vaega lenei e le i o i ai foi, a o le molimau autu lenei a leoleo, Marie Tusi, ia o le niece lea o le tamaitai lea o Sivai. Sivaikepi. O Sivaikepi la, ia o le toalua lea o Samuelu. Ia a lea la pei e i ai tuuaiga nei, faapea foi lele na fai se faigauou a le toalua la lenei. O le tulaga foi la lea le pei na laga e lou vaega ia, afai e i ai se popolega o le loia leoleo, tulaga foi lele ia sau ma refer lana molimau a o la e tilotilo atu la e nonofo mai i, e ono foi lele oso ai se isi tulaga pe intimidate ai ia Marie, ona afaina ai lea o le molimau a le itu a leoleo. O lea la na i ai le talosaga la tulaga la lenei. Ia o le Aso Lulu lea na tuu ai le talosaga lea, a o ananafi la lea na aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga. Teena ia la foi nei ia le talosaga, ae i ai la tuutuuga o le a aumai ai la Marie i totonu o le potu faamasino. Matau foi o le potu faamasino lenei, na le lua faitotoa, o le faitotoa lea i luma lea e ui atu ai le tagata lautele, ia ma le faitotoa i tua, ia na o le afioga i le faamasino ia ma tagata faigaluega foi lea o le faamasinoga lea e ui mai ai. O i ina la le faitotoa lena, lea la la faaui mai totonu i ina Marie. O le vaega lea masani na saofafai ai latou molia, o lea la la aveese uma mai latou ia toaono, o le a aumai e tuu i le mea lea e i ai ia nofoaga mo tagata lautele. O le mafuaaga ia aua ne i i ai se tilotilo atu ia Marie tilotilo mai i latou nei i i, ma aua ne i i ai se tulaga foi lele e afaina ai le molimau. Ia o le tulaga la lena lea ua taatia ai le mataupu, teena le talosaga, o le a tulai Marie e fai lana molimau, ia ma le tulaga la o le Aso Lua la lea e tulai ai, le Aso Lua o le vaiaso fou lea e tulai ai Marie. O le taua o Marie i le mataupu lenei i lagi i lau matau atu, tusa o ia lea na o ma Sam, lea faapea na o ma Sam, sa i ai i le taimi tonu lava na lavea ai le taavale, na lavea ai le si alo lea ua maliu o Tuuau. Ae pei o lea ua toe sui lana faamatalaga la te le i o ma Sam. O le taua lena o Marie i le molimau a leoleo. Lelei, o le tulaga tonu lava lena. Ia matau ia la lea foi la ua taumafai leoleo e puipui ia Marie, aua ne i i ai se isi tulaga foi lea e toe maua ai se fesootaiga ma i latou nei. O le tulaga la lena lea ua ala ai ona tuutuuaai a leoleo, ia lava se puipuiga foi lea mo Marie ae le i oo i le aso e faatino ai le latou molimau. Faafetai. O le Aso Lua le la tulai ai Marie e fai lana molimau. Ia, o le a e lipotia foi le tulaga o le molimau lea i gasologa o le faamasinoga. O lea lava. Faagasolo atu la i tua, o pei o Tony Tevaga le isi molimau a leoleo lea sa i luma atu o le mataupu lea. Ia, o Tony Tevaga, a Tevaga se tulou na faaiu ai ia le faamasinoga ananafi. Ia, ua uma foi la le molimau a Tevaga. Ia, a o le tulaga lea sa matauina ananafi i le faagasologa ia o le faamasinoga, ua 22 tausaga o tautua Tevaga i le Matagaluega o Leoleo. Ia, ae pei e atagia i ana faamatalaga ma ana tali, aemaise lava le tuuifesiliina e loia o i latou o lo o molia, na pei na atagia i ina le tele foi lele o se tulaga o vaega ia sa taua e loia nei, o le le fia tali o Tevaga i mea ia na tuufesili atu ai, po o le le malamalama o Tevaga foi lele i le faatinoina o lona tiute faaleoleo. O vaega la na na oo i ai la le tulaga faapea, ona na umi lava se taimi o tami, umi se taimi o tami ananafi ia Tony. Ia na oo lava i le taimi na siisii ai i luga le leo o le alii loia, ae pei e ataata la i ai foi nei ia Tevaga i totonu o le pusa lea e tu, na iu lava i le mea lea na saunoa i ai le alii loia, ua le faaaloalo ia Tevaga i le taliga o fesili. Na taofi mai loa le faamasinoga le mea lena ananafi, ona o le tulaga, fai loa le malolo, ia toe foi atu ua toe sui atu ia i latou foliga. Ae peitai, e toe foi atu lava ma faaauau le faamasinoga ananafi, o pei o vaega ia sa, pau nei o vaega sa mafuli ai le tali a Tevaga. Ou te le iloa, I don't know, I can't remember, ou te le o manatua. Ou te, pei e pau ia o vaega o pei o fuaiupu ia sa talitali ai fesili ananafi e oo lava la i le mea foi lele o le fealuai ma le notebook ma mea faapena. E faamau ai mea. O lea lava e finau ia Tony na te le faaaogaina ia le tulaga lena. A o lea la e manino i totonu o le o taiala foi e faatino ai galuega a le Matagaluega, e tatau ona fealuai le leoleo ma le notebook. Ma e i ai foi la mau ua faamaonia ai la le tulaga lena na i luma foi o le faamasinoga. O lea la sa i ai le molimau lea faapea o le loia lea a le Matagaluega o Leoleo. O lea lava, o le alii lea o Jacek, Jacek Tuala, o ia lea o le ACEO po o le, a le vaega lea a le legal a le Matagaluega o Leoleo. O ia la lea sa faamaninoina le tulaga lea, le taua o le i ai o le api lea a le leoleo, e faamau ai la ia aga po o a uma mea na tutupu i le aso, o i lea e faamau ai. E le gata la i le taua o le api, ae taua la i le taimi lea e faatino ai le faamasinoga. Ua mataulia lea o lo o i ai ni statements i luga, e mafai ona toe tilotilo i ai ma suesue la, o le vaega la lea lea sa tele mamafa i ai le tuliga e le loia o le itu a i latou o lo o molia. A o lea ua manino i le saunoaga a le alii loia, so o se leoleo lava e tatau ona i ai le api. Le api la lea o le notebook, e tatau foi ona i ai le pepa lena e tau e latou o le running sheets, e enter uma i ai mea ia e sau ma le tagata mai le notebook. Ia a o lea e molimau ia Tevaga, talu ona faigaluega na te le faaaogaina ia se notebook, vagana lava ua moomia. Tevaga le pena e taua Satini, 22 tausaga talu. O lea lava, o Tony Tevaga lena, Satini. Pei o le tulaga foi lea o faamaumauga ia Lagi, pei o lea e te matau atu foi i isi au lipoti i le molimau lea pe tolu foi aso na tulai ai Tupai, Sapani, Leleimalefana. Ia. Pei sa fesiligia foi le tulaga lea e sau le faamatalaga ae a tuli atu pe i ni faamaumauga e pei e vaivai le itu lea e leai faamaumauga e lagolago ai ia latou mau o lo o Sao lelei, o le tulaga foi lena sa tulituli ai Tupai. A o le mea na matauina i totonu o le faamasinoga, o le o Tupai sa taitaia ia le suesuega. Sa i ai la ma Tony Tevaga o le latou team lea. A o lea e matau atu, o se tasi o Satini foi lea o le team, mautu lelei lana notebook, mautu le entrance o le ana entry i le running sheet. A o lea la e tulituli atu le taitai o le team nei, e leai ma se notebook po o se mea faapena. O le tulaga foi lena lea na matauina, o le tele o latou vaega ia sa molimau i le faamasinoga, ae o lea e ifofoga e leai ma ni faamaumauga i totonu o statements ia e avatu e latou ma le latou lipoti lea na avatu. O lau lipoti lea na aumai pei o lea na lapataia e le loia ia tulaga lea aemaise le molimau a Tupai o tala faalogo, a o lea ua avatu i totonu pei o molimau evidence i totonu o le faamasinoga. Ia, o le tulaga lena na oo i ai, ma na iu lava na taofi e le Afioga i le Faamasino le Faamasinoga i le aso lea, ia ae lapatai loa i ai ia Tupai. Saunoa pea i mea na latou iloa ma vaai i le latou suesuega, ia ma mea o faamaumauga, ae aua ne i toe tapa e ia faapea o le saunoaga a ai, o le tala na aumai a ai. Na lapataia e le tamaitai faamasino le tulaga lena. Ae pei ua avea la le tulaga lena foi lele ua toe avatu ai isi fesili, ia ae pei ua faaaoga ai loa e Tupai le vaega lena ua musu e toe talanoa i ai ona o tala na aumai e isi ma isi. Pei o le tulaga lena na i ai, ae sao o le taua lena o le tatau ona i ai le notebook e tilotilo foi lea i ai. Ia lea la na oo lava ina taofi mai e le tamaitai faamasino le tulaga lea o le fai atu o ia o tala na fai e isi. Ia manatua lea e i ai le vaega lea na molimau ai Tupai, faapea o le la talanoaga faasamasamanoa ma se tasi foi o lo o molia. Susuga lea ia Lio Faataumalama Auava, o le laua lava talatalanoaga faasamasamanoa ona e mafana tele le la mafutaga. Ia ae ai la ua faapea atu ai loa se tala a Lio, pei lava ua ou sese lou faalogo ia Laauli. O le tala la lena e le o i totonu o le lipoti lea na avatu e Tupai, a o lea ua faaaoga mai e Tupai i luga o lana molimau lea sa tuu. O i ina la lea na toe tuli ai loa e le tamaitai la loia lea ia Mapusua Tania Toiloa le tulaga lenei, ona o lea e faapea mai, o le la talanoaga faasamasamanoa lea ua aumai i i, ona faapea lea o le tamaitai loia, ese le taua o le mea lena. Taua tele le mea lena i le tou mataupu lea, ae aisea la ua le tuua i totonu o le lipoti? Ia o le tali a Tupai, o le maua faiga uo lea na ma talatalanoa ai faapena. Toe tuli loa, a o le a la le mea ua aumai ai i luma i lau molimau? O le a le mea ua e aumai ai i luma i le molimau i le taimi lenei? Afai e taua le mea lena i lou e silafia, sa tatau la ona aumai i totonu o le lipoti. O lea la na taua ai loa e Tania le tulaga foi lea se tulou ua taupepeloina foi le molimau. Le tulaga foi lele ua legia ma pepelo le faatinoina o lana molimau. O i ina la lea na ala ai ona fai le saunoaga a le tamaitai loia e talosaga i le faamasinoga, aua ne i avea se faamamafa i le molimau lea ua faatino nei i i, ona o lea e leai ni a foi nei, ni faamaumauga i totonu i i e iloa ai. A o le silasila ia a le tamaitai loia, o se faamatalaga taua lena i totonu o le suesuega lenei ua faatino. Lea foi la na faapea ia Maposua, pei e atagia mai i i, e leai se moli se la talanoaga foi lea faapea ma alii ona fai, ua e nofo lava oe ma fafau le mea lena ia faaleaga ai ia lio. Ia o vaega uma ia sa faapena ona fetogiai i totonu o le poto faamasino i lena aso. Ma e tasi lea molimau umi, 3 aso o tulai ia Tupai, ae foliga mai e fiu loia e tulituli. Pei o le ata lea, aua o lau susuga lea sa i totonu o le potu faamasino. E sao lelei pei sa, o le tulaga lena na i ai ia mo le, o le isi faataitaiga o le telefoni. Manatua foi lea na faapea mai ai ia Sam, na ave lana telefoni i o i le Ofisa o Leoleo, e i ai le leoleo na tuu i ai. Ia a ua na le manatua po o ai le leoleo na tuu i ai, ua le faailoaga ia le suafa o le leoleo. Na tetee la ia Tupai i le tulaga lea, ina ua avatu le faila lea o le suesuega muamua ia te ia ia Tesema 2022, e leai se fana o i se telefoni o na avatuina ai, tuuina atu i le mea la. Ona faapena lea ona alu le tuligasia lenei, ae mulimuli ane, ia toe tautino lava ia Tupai, e sao sa i ai le telefoni na avatu. O le telefoni la na ave sao i le alii la lea a leoleo o Ieremia Sua. Io, o Ieremia Sua la, o se tasi o molimau a leoleo, o lea la le i oo ia Ieremia Sua ia le faasologa o le tulaga lea. Ae pei ua avea le tautinoga lea a Tupai, ua faamaonia ai la le tala lea a Sam, o lea lava la na ave le telefoni. Ia manatua o le telefoni nei le faapea na pue ai le ata o le po lea na tupu ai le faalavelave a. Ia o lea foi la e finau mai loia nei, taua tele le telefoni nei i totonu o le mataupu lenei, ona o le telefoni lea lea e i ai uma le mau atoa o le mea lenei. Ia e oo mai lava i le aso, e le i maua le telefoni o si tama o Sam. Ou te manatua atu i lau lipoti Lagi lea sa fai mai sa taua ai foi, pe na finau ai foi i le tulaga lea o le mamao o Sam mai le mea na tupu ai le faalavelave, pe mafai ona ia puea ia ata pe 10 mita ea pe a. Lea foi sa pisa ai foi fai mai o le falesa tuai o le Ekalesia a le Au Paia, Mamona. Ae leai, e pei e fai nai faamatalaga, pei e sasi le faamaumauga lea i le silafia a Tupai ma le mea moni na tupu. Sao lelei. Aemaise le falesa. O le mau na Tupai, faapea foi lele aua o lea e fai mai le tala a Sam i lana molimau tusitusia, ina ua faalogo atu loa ua pao mai ia se mea i tua pei o se tagata lavea, tamoe mai loa savali faatupetupe mai loa i i pe 10 mita la ia Tupai o ia Sam mai le mea lea e tu mai ai le taavale, ma savali lava la ma pue le ata. O le mau la a Tupai, e faigata tele ona kilia se ata foi lele po o se photo le 10 mita lea, e faigata. O lea foi la e faapea ia le tala a Tupai, afai o le 10 mita lea na pue ai e Sam ata o le ua maliu foi lele, le maliu lea e taoto foi lea i luga o le... E impossible le maua kilia lea o ni ata. A lea e toe maua i le molimau a Sam, ona alu ua ese le taavale ina ua vaai mai ia ia. Ona savali loa lea o Sam nai o ua pasi le 5 mita la e savali ai Sam. Ki loa le moli o lana telefoni, ia ma faasusulu sao lava la i luga o le foliga foi se i tulou o lea ua maliu. Lea na ala ai ona maua ana ata ia na pue. Lea la lea la e finau atu i ai le loia a Sam, o lea e mau le faamatalaga a Sam, 10 mita lea na alu atu ai muamua, toe alu atu 5 mita, ia ae oo loa i luga i ina lea na ki le moli ma susulu ai loa lea ma ona iloa ai ia le tulaga faaletonu foi lea o foliga o le ua maliu. A o le tulaga la lea i le falesa, o lea e molimau mai ia Tupai, faigata ona malamalama ni ata e pue i le taimi lena, ona e leai ni moli na i ai foi lea i le taimi lena. O le falesa tuai sa i ai, e leai ni moli. Ia peitai o lea e maua i faamaumauga, o le falesa lea na tatala i le tausaga 2019, a o le faalavelave lea na tupu i le 2021. Ia o so o se falesa lava la po o se malumalu a le Ekalesia lea Mamona, e lio lava i moli. O lea la e finau atu i latou, o lea sa i ai moli i le taimi lena. So o lea la e kilia le mea lea na poe ai e Sam ia ata o le foi ua maliu i le faalavelave lea. Tulaga la lena sa i ai, o le 2019 lea na faaulufale ai le falesa lea, ae tupu le faalavelave i le 21. So e tupu le faalavelave o la ua i ai le falesa ma moli i le taimi la lea. E le te manatua atu i lau lipoti lea foi sa finau ai loia, pe ua toe manao loia a leoleo e avatu ata ia i le e faaaoga, ae pei ua mamao le mea tulaga la ua oo i ai le faamasinoga. E sao lelei, 3 aso tulai ia Tupai. O le tele o le finauga lea na aumai e le itu tetee, pei o le focus lea sa i luga o ata nei. O lea foi e matau i i, e leai ni ata o maua na pue i le po lea na tupu ai le faalavelave. O ata ia na faaalia e leoleo, o ata na pue ina ua taunuu le tino maliu i le falemai. Lea la e i ai ata ia. Ua uma le molimau a Tupai, ia ae toe tapa loa e toe tulai ia ifo nei, ia le loia a leoleo, ia ma avatu ia le mafiafia le pepa na avatu i luga ia Tupai ma, ia ina ia faamaonia mai e Tupai ata nei. Finau loa lea o loia a le itu tetee, ua maea ona faamaonia e Tupai ata nei le taimi lea na fai ai lana molimau foi lea tufofoga se tulou, ona o lea sa tuufesili ai, o ata ia na faamatala e Sam, e tutusa lelei ia manua ia i ma manua ia faamatala e Sam. Lea la tau ua faamaonia la e Tupai ia ata ia, a lea la faatoa avatu ia le pepa nei o ata, lea la na tetee loa i ai latou e le tatau ona toe avatua, ua too late, ua tuai. O ata nei sa tatau ona avatu i alamataga o le mataupu lenei. Ia lea ua avatu ua faaiu le molimau a Tupai i le aso, o lea la i ai ua taatia la le tulaga lena se i toe silasila i ai le Faamasinoga. Ia o le Aso Gafua la lea e aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga i le tulaga lena. Pe talia pe talia ata pe leai. Ua lelei. Ia ta, o le molimau muamua lava a leoleo o le Afioga i le Komesina. Lea foi na umi lava pe 3 aso tulai foi ia. E mafai ona e aumaia se auiliiliga o le a tonu lava le taunuuga o le mau a leoleo ma le molimau a le susuga i le Komesina, le susuga ia Auapaau. E sao, e umi o le molimau a Auapaau. Na amata mai lava le molimau a Auapaau i le tulaga foi lea o le suesuega muamua lea na faatino e le leoleo le i Faleata i le 2021. Peitai la ina ua sau sau lava le suesuega lena, ia leai lava se isi na maua. Lea la e faaigoa e latou o le dead end. Ae ua leai se latou mau faamaonia foi lea i le mataupu, ae sa tatala lava la le mataupu. Ia oo mai loa lea i le 2023, Tesema 22, nofo ave ai loa lea e Auapaau le faila ia Tupai. O le faatonuga na fai i ai, e toe tilotilo ma toe suesue i le tulaga lea o le o le a foi nei, i le mataupu lenei, ona la lea ua i ai fou, mau fou ia faapea lea sa faatino le suesuega e Lio. E Lio, lea la ua avatu. O le faatonuga la na ave ia Tupai, e toe silasila uma i statements ia e tolu. Molimau tusitusia la ia a Sam, o Sivai, ia ma Marie. O latou la ia na aumai. O le fonotaga la lea sa fai e Auapaau ma le afioga i le taimi o Minisita foi Laauli ia faatasi ai ma Olo ma Faualo, le Minisita o Leoleo, sa faatino la i le potu o Laauli, le ofisa o Laauli. Tuu atu loa la e Laauli vaega uma ma faila nei ma le faatonuga la lea na omai ai loa ia. O i ina la faatoa iloa ai e Auapaau sa i ai se suesuega na fai. O le foiga mai la o Auapaau lea sa vavali faatasi mai ai ma le afioga ia Lio, o i ina la lea na fai lana molimau, o i ina pei na oso ifo ai lona le fiafia. Ia o le, na amata le mea o angry, le fiafia foi lele ua ita i le mataupu lea ua tusi. Ia maea la ia o le, o le malologa o le aso na toe alu atu ia Auapaau toe sui loa le angry i le sad. Ia le tulaga lena pei ua faanoanoa, ua uma le ita a o lea ua alu atu le faanoanoa i le tulaga lea na i ai. O i ina la lea na faasolo mai ai, o lea la ua taatia la le mataupu ia Tupai ma lana vaega i o suesue, tulaga faapena. Ia ae i ai vaega na maua i tulaga foi lea o le o le talanoa o le Komesina i molimau. O le faataitaiga la ina ua pisa foi lea faapea na faatau mai e Sam ia povi se tulou mai i le tagata lea o Tupuola Alatanu Wright. O le tagata la lena lea na oo atu ia Auapaau mo se fesoasoani foi lele o se pepa a taofi foi lele mo le protection order. Ona ua oo atu Samuelu po o Sam i o i le tuaa foi o Tupuola, ma pei e fai foi lele i le tuaa o Tupuola, se fai ia Tupuola e fai ai o lea na ou sau faatau atu povi i i. O i ina la lea e mafua ai le sau i i. O lea la e finau atu loia i le itu tetee, aisea na le aumai ai Tupuola i ia Tupai? Ona o le mataupu la e open, o lea ua amata le suesuega Tupai, and instead la ua ave agai i o i le vaega o le domestic. O le domestic, la ua ave i o le vaega o le Domestic Violence Unit. Na faamanino e Auapaau, o i le domestic, o i ina e gafa ma le faatinoina o mea nei o protection order. Na toe tuliloa foi la ia e le loia o le itu tetee. O lea foi na aumai le tulaga lea ia Ieremia Sua. Ia mataulia foi la Ieremia lea e i ai ia tuuaiga faapea o ia lea na leiloloa ai faila muamua o le mataupu lenei. Ia, O ia foi lea faapea sa lea na ave le telefoni. Na tonu lava. Ia ua resign la pe ua faamavae ia Ieremia, malaga loa i Tutuila. Peitai la o lea e finau mai la vaega o ona o lea ua toe faigaluega ia Ieremia i le taimi lenei. O le mau la le itu tetee, ua faatosina, o le bribe foi lena ua pe ua bribe e le, e le, e le, e le, e le Komesina ia Ieremia, fai mai sau faamatalaga i le mataupu lenei, a lea la toe maua lau galuega. O mea la ia sa finau ai. O i ina la lea na oso mai loa i luga ia le saunoaga a le a le alii loia foi le malalau loa se i tulou le piopio o le corrupt foi lea o le o le tatou Komesina. Ia e le i tuumamaina o le Komesina sa faasaga le Komesina i o i le i le Faamasino ua mafai ua mamafa tele lea upu. Ia sa faapea ai e fai mai se saunoaga a le a le Faamasino, peitai o la e punou le tamaitai Faamasino e matusitusi ana ana notes, a lea la ua fai le finauga a le auvaega, ia na oo lava fesili i tulaga foi lele pe fia le mea, se mea na totogi ai ia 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 Ieremia ma mea faapena. Ua oo i le tulaga foi lele ua amata ona siisii lea o, e le gata i le Komesina a o i foi le le tulaga faapena lea na oo i ai le mea i le aso lena. A o le molimau lava ia a le Komesina, o le mamafa o le galuega o i ia Tupai. E le tele sona sao i ai i i, o Tupai e oo lava i le faatinoina o moliaga, o le mea lena e gafa ma Tupai ma lana, ma lana team lea sa tofia e faia ia le galuega la lenei. E pei o le tulaga lena sa i ai ia, sa tele o mea sa teena e le Komesina ona e le involve ai na ia i le faiga o le suesuega. Ia lea la e tulituli loa, e sao, e le involve ai o lea i le team, o ia o le Komesina e alu uma i ai faila. Ia lea na tautino lava ia Auapaau, e le i, na te le i faitau umaina le faila. O lana tali na fai, only part, a o se vaega o le faila sa ia faitauina. Ma atonu o le mea lena lea na tulituli ai loa, o lona uiga o le mea lena ua ala ai ona e le iloa le tele o mea ia i totonu o le faila. A lea foi o lo o i ai le tuuaiga faapea o le conflict of interest o le afioga i le Komesina, ona faapea o ia o la e fai lana tagi, ae toe aafia foi i le suesuega. Fai na e faapupule Ia, o le aso muamua po o le aso lona lua ea o lana molimau na na aliae ai le tulaga lena, ona o lea o le toatele o tagata faapea na o le toalua lava ia e o lo o faasea, ia o le afioga lea ia Lealailepule, Rimone Aiafi, ia ma le faletua lea ia Mayday Kai. Ia peitai o le aso lena lea na ali foi i luga le tulaga lea, o ia le isi complain, ona o nofo lava ia ma toe tau tonu o le potu faamasino. Le tulaga lea faapea e le mafai ona ona o lea ua atagia mai le video foi lea na alu, ua tauleagaina ia lona suafa e Sam. O ia la lea le isi tagata lea sa faia le complain faasaga ia Sam. Ia o i ina la lea na tulituli ai loa e le tamaitai loia le tulaga foi lele pe malamalama i le mea lea o le conflict. Conflict of interest. Ia fai mai Auapaau leai. Le talosaga lea a Auapaau i le loia, ia faamanino mai la e oe. Ia lea la na faamanino ai e le loia, o oe o le leoleo. Komesina o Leoleo. Komesina o Leoleo. O lea sa saofai i totonu o le faatalanoaina o Sam. A lea foi e te complain. Ia o le tulaga lena na i ai le mea lena ia Sam Fione. Ia faafetai, malo faafetai Lagi, masalo ua leaga o lea o lo o faagasolo le faamasinoga, ia ae mo le silafia e le tatou atunuu, ia atonu o lea ua maimoa mai ma faafogafoga mai foi, ia o le taumafaiga i le tatou polokalame lenei o le lavasiga. Silasila ai foi i lavasiga sa i ai le tulaga o le faamasinoga lea o lo o faagasolo nei, pei ona taua e 5 vaiaso o lo o faatulaga mo le faamasinoga, ia ae o lea ua 2 vaiaso ua tuanai, a o lea o le a tatou agai atu i le vaiaso lona tolu i le vaiaso fou pe afai tatou te aulia atu. A fai sina malologa puupuu lava mo a tatou o lo o lagolagoina le tatou faasalalauga lenei, ia ona toe faaauauina lea. Tatou agai atu i le tulaga o lo o i ai le faiga palota lea ua tapenaina nei talu ona faataapeina le Palemene ma aumaia le faatonuga ma le faasalalauga mai Le Ao Mamalu o le Malo ina ia faataapeina le Palemene. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. During the COVID-19 pandemic, we may find that we have more stress. Stress helps us to get going, but what happens when it becomes too much? It's really important to be aware of the signs of unhealthy stress. This month, the Alliance and its health partners are going to share with you what we call Mental Health Minute American Samoa. This is your Mental Health Minute American Samoa. Talofa lava Samoa, I'm Jack Charlie Laven. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my tactics. Wa ua lea. Toe faaauauina le tatou polokalame lavasiga i lenei aso le aso 7 o Iuni 2025. O le agai atu i le tulaga o lo o i ai upufai o le tatou atunuu e pei ona silafia, na tuuina mai le faasalalauga ma le faasilasilaga mai le Ao Mamalu o le Malo e faataape le Palemene i le aso 3 o le masina lenei o Iuni, ina ua tuanai le tulaga foi sa i ai le Palemene ma felafolafoaiga i totonu o le Palemene i le aso 27 o Me, lea na teena ai le Tala o le Tupe a le Faigamalo ma faapena ona pau ai le Faigamalo lea sa i ai, taitaia e le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. Ia, Lagi, o le mataupu lea ua tulai mai, oo atu foi i le Faamasinoga ia le tulaga lea o le faamaninoina po o le a tonu le vaitaimi e tatau ai ona fai le tatou faiga palota, ona o lea ua faatelevave ua le tuu i le Aperila o le tausaga fou, a o lea ua faatopetope talu mai le gasologa o tatou upufai o lo o ua i ai nei i le faataapeina o le Palemene. O le a le tulaga sa i ai le Faamasinoga lea, Lagi? Sao lelei, ia, te iloa la e malolo le atunuu i le Aso Toonai, a o la e vevesi le Faamasinoga i le Aso Toonai lea na tea atu nei ina ua momoli atu la ia le talosaga lea a le Ofisa o Faiga Palota i le tulaga foi la lea o le tulaga e faatino ai le faiga palota i lenei tausaga. Ina ua aumai la na o le poloaiga a le Ao o le Malo e faataape le Palemene la i le aso 3. Ia, e lua vaega sa tuuina atu e le Afioga foi i le Komesina, o le silasila lea i le Faamasinoga, aua o le poloaiga lea na manao atu i ai, ia silasila le Faamasinoga i le tulaga foi lea o le o le o le o le mataulia foi lea le tatou Faavae, o lo o i ai i totonu e 3 masina e tatau ona fai le palota pe a Faataape le Palemene. Faataape le Palemene i 3 masina. Ia, a o le tatou Tulafono foi lea o Faiga Palota 2019, e ese foi la le faatulagaga la lea e sau ai i ina. O le mafuaaga la lena na ala ai ona oo atu mataupu i le Faamasinoga, ina ia aumai se faamaninoga, ia ma aumai la se poloaiga a le Faamasinoga. Ia, o le Afioga foi i le Faamasino Sili, ia o le Afioga ma le Afioga i le Faamasino Sinia, ia ma le Tamaitai Faamasino ia Tuatagaloa, i latou la ia sa gafa ma le mataupu lenei i le Aso Toonai lena. O le talosaga la lea na tuu atu, ia silasila le Faamasinoga i vaega e lua. Muamua, ia a le faaalu le palota pe a i le 3 masina, ia i ai se taimi faaopoopo foi lea i tua 4 masina ma le 2 vaiaso. Le tulaga lena sa oa faaaoga loa le vaega lea i totonu o le tatou Tulafono. Tulafono Faiga Palota. Faiga Palota. 6 masina. Ia o le aso, o le aso Lulu lea o le vaiaso nei lea na aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga. Ia o la la ua ave lava e latou le tulaga lea sau i le Faavae, 3 masina. Ia o lo o sau ai la le faaupuga faapea i totonu o le faaiuga la lea o le summary lea na aumai e le Faamasinoga, ia momoli se kopi o le faaiuga lea i o i le Ao o le Malo, o ia e i ai le malosiaga po o le authority e aumai ai se aso e fai ai le faiga palota. Ia peitai o le aso lea ina ua taape mai fafo, na maua foi la le avanoa a le au faasalalau ma le au tusitala e fai ai se faatalatalanoaga ma le Komesina. Ia ae tau mai loa le aso 29 o Aokuso, e foliga mai la o lea lava ua maea, ua i ai le aso o le, o le a foi nei, o le ua tuu i ai le faiga palota, ia ae lea faatoa aumai le faaiuga a le Faamasinoga e momoli se kopi i o i le Afioga i le Aua e pei o lana Le Ao o le Malo. O lana faatulagaga lena lea sa avatu i totonu o le Faamasinoga. Faamasinoga. Ia o le tulaga la lena lea ua i ai, ia o le aso foi la lena na faamanino mai foi e le afioga i le Komesina, o la ua taatia uma, ua uma ona plan uma mea uma, pau lava mea na fia iloa e latou, o se poloaiga foi lea ona o feteenaiga lea na i ai i totonu o le Tulafono o Faiga Palota, ia ma le Faavae. Ia lea la ua i ai le faagasologa la lea ua faamanino mai i le aso 29 le tatou palota, ia ae 27, o le aso 27 ia palota foi pre-polling, ia 29 loa le palota tele a le atunuu. O le mea la lea ua matauina nei, o le tumutumu la ua tumutumu ai tai o i le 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 Ofisa o Faiga Palota. O le tulaga foi lea i le i tagata, o le tuu lava i le taimi mulimuli lava, matau mai lea sa faagasolo polokalame i tua, i tua i itumalo, faafaigofie ai le omai o tagata. Ia, o le mea lea ua matau ma molimauina i tai, o le matua tumu lava e mai lava le taeao. O isi le vaaiga la ua i ai ua usu atu tagata faigaluega ua muamua tumu mai tai e le i taitai usu atu tagata faigaluega foi lea i le i le tulaga ua oo mai lava le queue po o le laina i le isi itu o le fale fale tuai lea sa faatino ai ia ia galuega foi a le Ofisa. Ae ta te le i oo atu i le resitalaga ma le tumutumu la ua i ai, aua pei ua faalogo atu la ua i ai foi le suiga o le polokalame a le a le Ofisa, pei o lea o le a omai i tua i le vaiaso fou. Ae na ona ou toe fia tuliloa atu lava o le, pei lava o lou manatu lea agai i le i le Faavae ma le Ao o le Malo, e tatau lava ona i ai se aso e faasilasila aloaia e le Ao o le Malo o le aso lea o le a fai ai le faiga palota. E tusa la o le Faavae, afai o le Faavae e 3 masina mai le aso na faataape ai le Palemene, e tatau foi la ona faasilasila e le Ao o le Malo le aso e fai ai le faiga palota. A o lea pei ua sau i le i le i tulaga ia na tuuina atu i totonu o finauga ia na tuuina atu i totonu o le Faamasinoga. Ia, e sao, o le aso 10 o le masina, lona uiga o le vaiaso fou. E tatau ona oo mai ai, ua oo atu i le aso 10 ua i ai se poloaiga foi lea po o se faasilasilaga mai le Ao o le Malo i le tatou faiga palota la lenei. Ia pei la o le tulaga lena na i ai o le faatali, aua o le pei ona saunoa le Komesina i le faatalatalanoaga lena, o le aso lena e tatau ona aumai ai se faasilasilaga foi lea a le Ao o le Malo. Ia a o lea ua muamua mai fafo i i le tatou Ofisa o Faiga Palota le tulaga lea. E pei e atagia mai ai i i, o la sa tapena mamao lava le Ofisa o le Faiga Palota i se tulaga e oo foi i ai le, ona o le gasegase a Malo foi lea na tulai mai. E pei la o le tulaga lena lea na saunoa Tolafoa, sa tapena mamao le latou ofisa po o le a se tulaga e oo mai, e oo foi. Ia a o le mataupu lava ia o le aso 10 la lea e tatau ona aumai ai se faasilasilaga aloaia a le Ao o le Malo. Tatou talia la se faasilasilaga a le Ao o le Malo, ou te iloa la po o se vaitaimi faapea lea o le a tuu i ai e tusa o le fautuaga lea ua aumai a le matagaluega. A o lea ou te manatua foi le ta, se lipoti a le Talamua sa pe 2 vaiaso talu ai, i le maualalo ia o le tulaga lea o i ai tagata resitala. O i Faleata 3 ea pe na o le 27% e le i oo i le 30%. Aemaise lava ia nuu nei tu taulaga, Vaimauga, Faleata, maualalo ia o Ae pei o nuu la e pito i sili ona maualuga o le Vaa o Fonoti, 90% e sosoo ai ma Lepa. A o lea la ua faatopetope nei le faiga palota, ia lea la ua tatou vaai ai i le tulaga lea, tai pei o isi tausaga e tuanai atu lea na gau ai le fola o le fale, ua le mafai e le fola o le fale le mamafa o tagata ua tumutumu atu. Sao lelei. I le matou faatalanoaga lea i le Aso Lulu, na saunoa ai ia Toleafoa, Ua na o le 65,000 tagata ua maea a resitala i le Aso Lulu la lea na tea atu nei. Lona uiga pe 44,000 tagata e le i resitala foi lele ia maua ai le tatou population. Ae te i ua toe saunoa mai i le po lava lea ae le i le Aso Lua, 800 i latou na na resitala i le aso na mai o le taeao e tau i le taimi na tapuni ai le ofisa i le... Po o lea la e i ai le tulaga foi lea o le Aso Faraile ua alu lava i luga, ma e foliga mai foi lea le tulaga lea ua i ai, ua siisii lava i luga le numera foi lea o tagata ua maea ona resitala. Pau la le tulaga lena e i ai foi lele o le pei ua foliga ua tele ai galuega a le latou ofisa i le mea lea ua tuu ai nei, aua sa faapea e tatala mai le 9 i le taeao e tapuni i le 8. Ia lea e matau i po ia matou te agai i tua, ua tea lava le 9 ta 10 o matala le ofisa ona o le tulaga lea o le faatopetope o faiga palota. Ma o lo o i ai foi le talitonuga o le Komesina, e oo atu i le aso o le palota, ia ua ova i luga se numera foi lele ua toatele nisi, toalaiti nisi e le i resitala, a ua e tele lava le faatuatuaga a le Afioga i le Komesina i le tulaga foi lea o le resitala o tatou tagata. Ia pe o tatou pe maua i le tulaga lea, masalo le toatele foi na faatalitali se i. Ia lea ua maoti mai nei le la fai le faiga palota. Ia talosia e le o maua foi le mea foi lele lagi Faatalitali lava se i alu atu le sui tauva e ave ia ma maua ai sina tupe. Sao lelei lava. Pei o le mea lena lea o lo o taumafai e titino le mea lena. Ae talosia e le o le mafuaaga lena a o le faatuutuu lava. Ae pei ua avea le tumutumu lea i le vaiaso lenei, pei o lea na tulai mai se tasi o vaega lea atonu e taua mo le silasila a le atunuu. Lea maua na faatu ai le faleie lea a se tasi o, pei o le itumalo lea o Gagaifomauga Nu.3, mo le taumafai ina ia faamautu o latou tagata, ae pei ua faitio foi tagata. E manaia ta tilotilo tasi lava i le i le ata lea aemaise foi la le talanoaga, le fesiligia e le e le au faasalalau o le tulaga lea faapea solitulafono ma faitioga, ia ma le tali foi la a le a le faipule, ia aemaise ai foi ia nisi o faipule o le o le Vaega Faaupufai a le FAST e tusa o le mataupu lea. E i ai le faleie lea faapea o le faleie o le tou Vaega Faaupufai lea i Mulinuu. Lea faapea na saunoa le Komesina o Faiga Palota ananafi e faasa tulaga faapea. O le a se tulaga mai lau Afioga i le Taitai? Faamanino le tulaga ua fai ai le faleie o le Vaega Faaupufai. Ia, e sese foi lena mau. E le o se faleie a le Vaega Faaupufai, tulou lava le Vaega Faaupufai. Leaga o la foi ua ou vaai atu i luga o tafailagi, ia o sui o le HRPP taufaaleaga na ua o foi e tuu ai. O le, o le, o le faleie a le Komiti a lou itumalo. O alii ma faipule o lou itumalo o lea e omai e faamaopoopo nai o matou tagata uma lea i inei tapena ai ma fesoasoani i le Ofisa o Faiga Palota ua latalata le taimi. Matou te le i migoi lava, o ai lava tagata na o atu i Savaii e fai faiga ID i Savaii, la na tapena ai. Ae sese lena mau. O le faleie a alii ma faipule o le Gagaifomauga Nu.3. O le matou mau, ua silasila i le mea la e tupu i tai. Pa tutui le ofi tagata, timuia ma laina. A o le matou puipuiga nai a matou tagata, e avatu lelei e maua le mea e nonofo ai ma faavasega ma tulaga, ia ma faasolo e aiaia Tulafono. O le fesoasoani a agai i le tulaga, o lea ua luluti le taimi ae le i faatulagana le mea. Ia lena foi ua uunai mai faapea o le Vaega Faaupufai. E leai, o lea e alu lava le tagata ia e fesoasoani i lona itumalo. I lou finagalo lau Afioga Taitai, e amiotonu lea faiga ua fai, pe a faapea o le faiga a lou itumalo. Ia, ua e vaai ai i lou tino i tai i le mea lea? Fesili tagata la e i tai, o matai o le nuu, ma tulaga uma o lo o faatulaga. Ma o le faatuina o le faleie, ua uma ona fai le matou pemita i le ofisa o le MNRE. Na fesili i tai pe faataga ona faatu i o ma fai le mea. Ia, ua uma ona o sui o le nuu talosaga le matou faleie faatu ai laia la e fai ai. E amiotonu. Lau Afioga e avatu pea le fesoasoani. O galuega lelei ia. A lea ua amata ona fai o se mea leaga. O le uiga lea lea e te taumafai mai lava i le amataga, leaga sa faatupu foi i le matou le palota i le 21 i le resitala i le masina o Oketopa 20. Matou o atu e set up le laulau i lalo, i lalo i le mea e resitala e tapena ailoga i totonu. Ae sau le NPF, ia NPF, ae sau le sau, e aveese. O uiga lelei ia, lea foi lea lauga ai le Keriso manumalo, fesoasoani ma galulue. A o le a le mea lea ua tupu ia tatou? O le a ea le mea ua tupu ia Samoa? Lea na lauga ai le le faifeau i le amataga o le tatou lotu o le Sisigafua. Ta te moe ala ae, a o ai na faia nei mea ua oona? Oona, e faatimu outou alo, e outou matua i tai, matai, tama ma tina, ae fai mai e aveese le faleie. Saunoaga le Komesina o Faiga Palota. E avatu pea. E sa. Ia, la ua aveese mai ma le latou lotoa, lea ua aumai i fafo, lea ua faatino ai. A lea e uunai lava e tatou le media pei o se mea ogaoga, o se agasala. Taatia ia, taatia ia, taatia ia. Ia lagona le agaga alofa i tagata, alofa i tagata. Lagona le agaga galulue faatasi mo le manuia o Samoa. O le fesili, o ai na faia ia mea? Mea uma ia la Tuilaepa. O ana ia, fevaevaea'i ai tagata. Vaevaea'i ai tagata. Faaaoga le polokiki e uunai mai ai mea ia. O si matou, si matou a manatu, a afifio atu le aufaipalota i Savaii, e ulufale i le matou fono faavae. E ulufale i matou fale komiti ma fai mea uma. Ae a omai la matou tagata e o i tai fale palota, e tutu i lalo o pulu ma tamaligi. So o le matou la mau. Afai e le tapena e le e le Komesina Faiga Palota se mea e malu ai matou tagata, e matou tapena matou. Ma e matou te le iloa po o le a le ala o le Tulafono ua matou solia. A i ai la se mea, faaali mai. A faapea o lona finagalo lena e faasa ona ou alu atu e avatu se mea e malu ai lou itumalo. Ae pei ona ou fai atu, na uia uma auala o le Tulafono. Ia, atonu lagi e taua ia o tulaga ia ua laga foi e pei ona talanoaina i le pei ona faafofoga i ai ma maimoa le tatou atunuu i le finagalo foi o afioga i sui o itumalo ia o e sa avea ma faipule o faipule o le o itumalo e pei ona talanoaina ia ma faitioina ai foi mo le tatou agai i luma. A o lea ua maua o le faagasologa pei o lea ua i ai le suiga a le Matagaluega o le Ofisa o Faiga Palota. Lea na ou maua i le aso lea ua tuuina mai o le vaiaso fou, ia o le a amata ai ona tatala agai i tua, pei o lea o le a faaaogaina ia i Faleata, i le gym foi lea i le faletaalo. E lelei lena aua o tai i Mulinuu, e leai se pasi e alu i ai. Ae pei o nofoaga foi ia e faigofie ona agai i ai. Ia atonu la e foia ai foi la le faafitauli lea ona o tai, ia a tumutumu atu ua laina le isi vaega pe timuia foi. O le tagai atu la i polokiki lagi, o lea na faalauiloa foi ia Vaega Faaupufai fou o le Samoa Uniting Party, lea o lo o taitaia e le Afioga i le Sao Faapito, ma i latou nei e toa-14 lea o lo o i totonu o le 15 o lo o i totonu o le Malo Tausi. O le a sau matau i ai? O lea sa ou faapea au ua lea o lau lipoti lea na taua ai, o la e i ai le Vaega Faaupufai a le Afioga i le Sui Palemia, lea e taua o le Samoa Tulai, Samoa Tulai Party, le Afioga ia Tuala. Ia, o le pati lea e taitaia e Fiame, Taitaifono ai le se tasi foi o toe ulutaia o le itumalo, ia ma isi lava Vaega Faaupufai fou ia e, ia ma le Faatuatua i le Atua, Samoa ua Tasi ma le HRPP. O le a sau silasila i le, pei o lea ua toe o faatasi lava Fiame ma Tuala i le Vaega Faaupufai fou lea a le Samoa Uniting Party. E sao lelei, o le lipoti lena alu i le vaiaso talu ai sa taua ai le Samoa Tulai. Ia peitai la i le Aso Faraile ina ua maea foi le faamasinoga agai ifo e toe e faamanino po o a pati foi ia po o Vaega Faaupufai ua faamaonia ua lesitala. Ia lea e maua ai, ia e le i lesitala ia le Samoa Tulai. O le isi Vaega Faaupufai foi lea ua leva ona faalauiloa, lea ua 2 nei masina talu ona maea o le Tumua ma Pule, ia lea foi e le i lesitalaina. Ae foliga mai na o le 6 lava la ia Vaega Faaupufai ia ua ua maea lesitalaina. Ia ae pei e sao foi lele i le matau atu foi i ata o lena launch, o lea sa i ai le Afioga ia Tuala i o i le launch ina. Ia o lona uiga ai ua faapau lana ia vaega ae agai i le toe lagolago ia le latou vaega foi lea i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Sao Faapito. Ia matau mai foi lea foi sa tele lava tala i le Vaega Faaupufai a le Green i le tulaga sa i ai. Ia lea foi pe matau atu o lea foi sa i ai le Afioga ia Olo i o i le aso lea i o i le faalauiloaina o le Samoa Uniting Party. Ia atonu ai ua maea ona toe teuteu po o a ni feeseeseaiga sa i ai pe na i ai ni mea ni vaega faapena. Ia lea ua toe tasi latou i le tulaga la lea i le... Ia ae le o muta ai lava ia finagalo faaalia foi i luga o upega tafailagi a tagata. Le tulaga foi lea o lea ua faapea foi, ia i le tulaga foi lea o le fai faapena e ono fai se coalition ma isi vaega po o mea faapena. Ia o manatu lava na ia o finagalo o tagata. Ia ae malie foi lele pei o le mea la ua look forward i ai tagata, o le aso o le palota. O le a se tulaga e tulai mai ai. O le isi Vaega Faaupufai lea Apulu ou te iloa e pei e fou ae o lea ou te matau sa pei na agiga foi i le tausaga ua tuanai i tatou palota muamua, o le vaega lea o le Constitution Democracy Republic Party. Na i ai, na matou fesili ai foi i tai i le aso lea na uma ai na lau le iuga o le mea lea, i ni sui tauva. Ia pei e foliga mai e le o feitalanoa foi lele ia lau vaega ia i le... E pei la o le, o lea pei ua fai ma tulaga foi lele ua e le o iloa tele e tagata po o ai e i ai i totonu o le Vaega Faaupufai lenei, seiavagana ai lava le latou taitai lea e masani ona alu atu i o i le faamasinoga. O le a, e i ai se aso e faamuta ai le lesitalaina o Vaega Faaupufai fou? Ia, Manino ia o le, e gata ia le faauluga o le o le resitala ia o tagata e uma nei i le aso 27 o Iuni. Le au palota. O tagata palota la lea, a o le tulaga foi lea o le faauluina foi lea o Vaega Faaupufai lea e gata nei i le aso 9 o Iuni. Ia e le gata i lea o le tulaga foi lea o le faauluina o tagata sui tauva. O lea o lo o taatia mai i le faasologa lea ua i ai nei, o le tapuniina o le lola o le aso 27 o Iuni, o le reviewing o le lola o le aso 30 o Iuni, o le faatinoina foi lea o le pre-polling, talosaga mo le pre-polling e tatala i le aso 26 o Iuni ae tapuni i le aso 16 o Iulai. O le vaega lea o le tuuina atu foi lea o sui tauva, o lea e amata mai i le aso 30 o Iuni, ia e faamuta i le aso 11 o Iulai. O le aso mulimuli foi la o le aumaiga foi lea o talosaga tetee foi lea o le e faasaga i se sui faatu, ia o le aso 18 o Iulai. Ae amata la ia le i le iloiloina o faamasinoga na o challenges i le aso 1 o Aokuso. Le tulaga. Ia ona sau ai lea i le tulaga foi lea o faatosina i le period o le faatosina lea e amata atu i le aso 12 Iulai ae tapunia i le aso 24 Aokuso. O lona uiga e 44 aso e faatino ai la ia le faatosina. O le aso mulimuli e toe aveese ai le suafa o se sui tauva, o le aso 14 o Aokuso lea 2025. Ia o le aso o le tatou pre-polling o le aso 27 o Aokuso, ia ma le aso o le palota tele 29 o Aokuso, ma le aso e aumai ai ia le faasilasilaga aloaia o le faiga palota o le aso 10 o Setema. O le tulaga la lena o lea o lo o taatia mai lona uiga, 44 aso e fai ai le faatosina. Well, pei o le lau matau atu pe sao Aulagi, pei o le finagalo o le atunuu lea ua i nei, pei ua fiafia o lea o le a fai le palota. Pei, Sao lelei, pei pau lea o le mea e ona ua tele tele feeseeseaiga ua tuanai atu, ia, ma le faaupuga lea o le gasegase a Malo ua fai sina umi. Ae pei o le pau lava lea o le tali o le tatou toe foi, tai pei o le finagalo lea aumai soo, tatou toe foi e fesili i tagata po o ai, po o ai moi lava lea i le faatuatuaga o le atunuu. Ia, talia ia po o le... Sao lelei lava lau saunoaga. Ua e lesitala la Lagi i le palota pe leai? Na muamua au lesitala ina ua tatala lesitala. Na ou lesitala, na ou alu atu i lau mataupu i le po o fai sina umi atu i tai i le faamasinoga. Ona ou alu ifo loa lea lesitala e le o pisi tele. A o le mea la na ou faanoanoa ai, ou te alu ifo la i luma e faatali i le taimi ua maea ai, ae fai mai le saunoaga a le tamaitai lea e fai si matua i luma o le ofisa. E te manao i sau, se print out o lau o lau lesitala. Na ou faapea la o au ia, ai tai pei o se pepa foi lea pei o se laisene o le taavale, like driver's license. Ia, po o mea foi o bank card se, na la, e toe fia, e $20, o loa totogi le $20. Ae aumai le print out, Lagi, o le A4, o le A4, ia, ma le mea la lea, o fai, o le pepa lea lea e te saunoa mai ai, e $20 le tau. Ona ou le fiafia lea ua fai atu, ua fai sina taugata tele, ae le o le mea lea na... Pei la o lau fautuaga i fai soo ai tagata foi vai, aua tou te fesili e fai sina taugata ae le e tatau ona tatou faatali e aumai se card e tai pei o le laisene o le taavale. Sao lelei. Aumai se mea lelei foi lele e umi na tuu ma mafai ona e ma na faaaogaina. Ia, e lelei la ia lou le fiafia o na e sa faatamalii lou le fiafia. E i ai le aso na matou o atu ai e aumai se foi tusitala matou te fia faitala foi i le tulaga foi lea i e matou te oo atu la, ia ae fai loa ma le misa. Le tulaga tonu lava lea ua e faaalia, ona o lea e i ai le manatu o i latou nei, a taulia ua leva ona pese i le tatou National ID, o i ina tonu lava la lea e alu atu ai le faasea i latou nei. O le National ID lea e faapea latou lea o le a maua mai i le aso lena i le faiga, ia mamafa foi upu ua lafo atu i. Na iu lava na sau i luma ia le sui Komesina foi lea e tau faatoatoa le mataupu i le tulaga lena, ae faapena uma le expectations na i ai foi latou nei, e le o se pepa, ia ae pei e aumai se mea malo foi lea pe se ID foi lele pei na o atu, leai la lea o le a maua i i tatou National ID ia na fiu faatali, ia lea la e o atu e ese le tulaga na i ai. Leaga lea ua e taua le National ID Lagi, o mataupu uma lava ia e taua mo le silafia foi e le tatou atunuu. Lea ou te manatu, lea ou te manatua nei e $50 lea sa tufa ina ia alu atu le tagata. O fea ua e maua o fea ua oo i ai le tatou National ID? Ua tai maua ea ni mea pe leai? Ia e oo mai le taimi nei ua avea le mataupu lea na tulai o i le aso lena i o i le Ofisa o Faiga Palota, na matou omai ai loa matou faasasao i le Ofisa o Fuainumera i le tulaga, ona fesiligia ai lea o le tulaga lea, po o fea ua oo i ai la ia le ID lea o le a oo i le palota, ia lea o le 21 before le palota o le 2021 lea sa, ou te manatua, ou te manatua lelei lava na o atu i aiga ma tufa ai tai $50 i le taimi lena o le ID. Ia e oo mai nei e le o iloa po o fea ua oo i ai. Mataulia foi o se tasi lena o vaega lea na ave i totonu o le vaega foi lea e suesue o le forensic o le audit, forensic audit. Ia, paga la o lea ua taape ia le faigamalo, a o lea e le i maua mai po o fea le tali o lena forensic audit lea e aumai mai mataupu ia. Na e lesitala la i le tulaga lena, na maua sau $50? Na o au lava le tagata e leai se tupe na maua e le matou aiga foi la lea e ese le taimi lea o atu ai faatoa atu ma avatu ua foi latou nei. Ia ou te alu atu ae talie mai ma faalala mai tai $50 o le ai latou i le aso lena. Faapea e le fair na mea, o lea matou te faigaluega ua to mai le taimi. Aua na ou, na ala ona ou maua le tulaga lea, o le taimi foi lea na lesitala ai tagata mo pepa foi ia o le Koviti, lea fai pepa tui ma... Na fesili mai lea ia te au pe na fai sau, fai atu e leai, ou te le i maua sau $50. Na fai mai lea, o tusa o faamatalaga lea sa faaaoga i le mea lena, o lea foi la e faaaoga i le faiga o cards ia o le pepa tui o le Koviti. Ia ona ou fai atu lea i ai, vaai, a toe, ou te le i lesitala ai, ae afai o na e i ai se $50 ia ou talia ma le fiafia se $50. Ae pei o le tulaga lea e i ai, o le ua tatou le iloa po o fea mea ua oo i ai le national ID lea. Sao lelei, o lea ua 5 tausaga leai le i ai se mea ua aliali mai. Ia sa talia foi le tatou forensic audit atonu e maua mai se tali, ia lea lava ua leai atu ai. Tatou foi atu i le upufai o Malo Lagi ma le polokiki. Pei o lea ua faaleiloga lava le faataape o le Palemene. Lea sa tatau ona faataape i le Aso Tolu. O le a faapea tagata e fai se e toe valaau le Palemene, ona afio atu lea o le Ao o le Malo e... Ia aua e pei o lea ou te manatua le faataapega i le 2019, Mati a. Lea sa fai le lotu a le faifeau a Fasitoou. Lea na i ai le tulaga foi le faamatala le tala i le tagata foi ia tulei le maa, tulei le maa, tulei le maa. Ia ae sau le tagata ua faasea mai mai na o le tulei tulei ae leai se leai se uiga o lenei mea o le tulei. A lea ua fai atu ai le faifeau, e tulei le maa, ae aua le faamigoia le maa. Ae pau le mea manaia na ou tulai mai, ia na ua oso ou maso ma malosi ai lou tino i le Ae pei o tulaga ia sa tau vaai ai pe ae te i ua faataape le Palemene lagi. E sao lelei lava oe, ona o au le tagata e masani ona ou alu i o i le taimi e tatala ai le Palemene, e fai lotu foi e vaveao, o au foi e masani ona alu i le taimi foi lea e tapuni ai le, ia e matua fai lava le lotu i le, i le a foi nei, i le vaveao, ia tumutumu atu ia tagata e le gata o faipule, o sui o itumalo. Ia peitai lea e le i tupu i le taimi lenei, e sao ai la lau saunoaga, pei ua faaleagaina le tatou Palemene. Ae o le tulaga lena sa i ai, e oo foi ia matou faapea e oo loa le aso e tapuni ai le Palemene ma ai foi, o le o le o le o ni ata foi e faapea, ia, o le ata mulimuli lava lea o le tatou faigamalo lea ma pepesi ai. O ituaiga ata foi ia faapena sa manaomia. Ia peitai, e le i tupu lena mea. Ae sao lelei lau saunoaga leaga ou te masani, pei o le practice lava lena ia a le a o le Palemene, tatala, fai le lotu i le vaveao ma faapena. A tapuni foi le Palemene ua faataape, fai foi le lotu i vaveao ma toe faapena. Ia lea e le i tupu. Aua o lea ou te maua e oo foi i se ata o le, o le nofo, o le Paeaiga lea 17, se ata tuufaatasi o le Palemene e 17, e leai se mea. E leai se mea na faia. A o mea uma lava na e tutupu e le i faataapeina le Palemene. O lona uiga o le ta polokalame lenei, ia o le a fai i vaiaso uma, ia ma afai e faalua faatolu i le vaiaso, ia ona aua lea e te faamalosi mai ta te faamalamalama mataupu, aemaise ai le tulaga lenei leaga, leaga o tatou lea o lo o taumalae, o tatou lea i totonu o Samoa nei, o lea tatou te vaai i le tulaga o lo o i ai mataupu, e tatau ona ta talanoa i le tatou atunuu, ia ma faamalamalama foi i o tatou mamalu o le tatou atunuu o lo o afifio ma papaaao, po o fea lava o le lalolagi o lo o maimoa mai ai, ia, ae faamalamalama atu ai e ala i le tatou polokalame lenei o le lavasiga, ia tulaga o lo o i ai ia mataupu o lo o tulai mai i totonu o le tatou atunuu mai lea aso i lea aso. Ia, seia aulia le vaiaso fou, o le a toe taumafai atu ai, ia manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso, tatou toe feiloai pea. Tofa soifua Samoa.